nii , aga ega nüüd ei ole muud , kui läheme vaikselt edasi ja kummaline , kui see ei tundu , aga seesama teema , mida me täna arutame , võib-olla esimene mulje on see , et see puudutab kurnatud vähihaigeid või mingi suurte traumade läbi teinud või kõrgeealisi inimesi , aga see küsimus võib inimest puudutada ka siis , kui eluõiet ei ole veel jõudnud alata . ja sellel teemal mõtiskleb Pille Andresson , kes on samuti praktik , kes on Ida-Tallinna Keskhaiglas neonatoloog ja kellel on meile üht-teist selle teemal öelda , palun . head kolleegid , head saalis kuulajad , et tõesti oma tänase päeva viimases ettekandes ma liigun pikalt kaunilt elutee lõpult hoopis elu algusesse . ja väga konkreetselt võin öelda , et kõik need märksõnad , kõik need küsimused , mida esitas Katrin , me võime esitada tegelikult ka elu alguses . ja kõik need jutuajamised , millest rääkis Kadri , et nendega me puutume kokku sünnieelses osakonnas , kus me käime nii-öelda arutlemas emadega , kes on nii-öelda sattunud olukorda , kus on sündimas väga sügavalt enneaegne laps . või siis perega , kellel on sündimas väga raske , võib-olla koguni eluks sobimata arengurikkega beebi . et kui ma alustasin oma arstiteed , siis päris esimeseks küsimuseks alati nendel jutuajamistel oli see , kas mu laps jääb elama . siis nüüd praegu edasi liikudes ei ole need küsimused enam sellised , kas mu laps jääb elama , vaid küsimused on , kas mu laps läheb kooli , kas mu laps suudab lugeda , kui mind enam ei ole ja mu laps jääb päris üksinda , kas ta saab hakkama . et kui ma meenutan nüüd oma arstipraktikat ja selliseid sarnaseid üritusi , siis mul ei meenu , et me väga tihti räägiksime lapspatsientidest või me räägiksime elu algusest ja elu algusest just sellises võtmes , nagu tänane konverents on ellu kutsutud . kui me vaatame Eesti piiridest välja , siis vastupidiselt mujal maailmas on need teemad väga aktuaalsed ja igal aastal toimub Inglismaal rahvusvaheline üleeuroopaline konverents , mis puudutab vaid vastsündinute sünniga , raviga , ravipiirangutega , küsimusi , mis on seotud nende perega , mitme , teinekord kuni kolmepäevane konverents . kahjuks sellel aastal seda konverentsi ei toimu . ja küsimus siis , kui väike on liiga väike , kui palju ravi on liiga palju ? ma ütlen kohe ette , et teema , millest laste puhul rääkida , on keeruline ja tänase konverentsi raames ma tõstatan ainult ühe küsimuse ja seda just selles võtmes , täiskasvanute puhul patsienti testament , aga missugune on siis vastsündinu , kes otsustab tema eest ? ja me oleme selle lastearstide seas defineerinud võib-olla sellisena , et vanemate tahteavaldus . kas meil praegu see võimalus on vanematel olemas , sellele küsimusele saate vastuse . et miks me sellel teemal arutleme , et eluvõimelisus ei tähenda kindlasti vastsündinute puhul elusalt sündi , vaid eluvõimelisus põhineb elusalt sündinud laste edasielamise võimel . ja jällegi filosoofiline küsimus , et eluvõimelisus , mis ta siis on ? aga rahvusvaheliselt vastsündinu meditsiinis on kokku lepitud , et eluvõimelise piiriks me loeme ikkagi seda raseduse suurust , kus vähemalt pooled selles raseduse suuruses sündinud lapsed jäävad ellu . kindlasti perinataalmeditsiin ja vastsündinute intensiivravi on üks selline eriala , mis on arenenud väga kiiresti , teinud läbi väga palju muutusi ja sellest tulenevalt on ka eluvõimelise piir ajas muutuv . aga kui minna nüüd rahvusvahelise definitsiooni juurde ja me heidame pilgu meie oma andmetele , see 50% on siin ära toodud punase läbiva joonena ja võrreldud on kahte aastat 2007-2008 aastatega 2015 ja 2016, siis me selgelt näeme , et selle
üheksa aasta jooksul ei ole väga-väga enneaegselt sündinud laste eluvõimelisus tõusnud. Mis teeb rõõmu, kui me liigume suuremate raseduste juurde hilisema gestatsioonivanuse juurde alates 26 nädalat, on selgelt näha trend, et suremus on vähenenud. Ja nagu ma eelnevalt ütlesin, meie ainus eesmärk ei ole lapse ellu jäämine. Järjest enam ja enam on küsimuseks lapse elu kvaliteet. Kollasega on ära toodud need lapsed, kes on jäänud küll ellu, kuid kes omavad siis rasket või mõõdukat puuet ja vajavad siis kogu oma edasise elu toetust, kas siis oma vanematelt ja kindlasti ka kogu ühiskonnalt. Ja miks need küsimused püsivalt nii-öelda miks need probleemid püsivad, et 22 rasedusnädal sündinud enneaegsete vastsündinute elulemus ei ole paranenud 30 viimast aastat. Seda näitasid ka meie enda andmed, et nende laste elulemus pigem on isegi langenud. See võib olla ka see, et meie käsitlus nende laste sünnijärgselt on mõnevõrra muutunud. Me või tõesti tõdeme, et lapsed, kes sünnivad raseduse suuruses 23-4 nädalat, nad jäävad ellu, kui ka nende laste seas püsib liiga kõrge haigestumus ja invaliidsus. Ja kui on arutatud sünnijärgse esmase abistamise küsimuste üle, on üheks kriteeriumiks esmaselt peetud ka lapse seisundid sünnil, kuid uuemad uuringud näitavad kõik seda, et sünnijärgne seisund on ainult väga-väga osaliselt seotud edasise elulemusega ja hiliste tervisetulemiga. Ja nii nagu me eespool kuulsime, et elulemus ja haigestumus ei ole tõesti ainsad tegurid, mida me käsitleme, kui me teeme selliseid keerulisi otsuseid. Mõõdukas raske arenguaire, kroonilised terviseprobleemid, nende kõrval on ääretult oluline kogu perekonna psühhosotsiaalne toimetulek. Perekonna toimetulek kasvatada puudega last, laps ise, lapse ärevus, depressioon ja ega mainimata ei saa jääta ka kumuleerivaid nii-öelda kulutusi kogu ühiskonnale. Et mida sügavamalt enneaegne on laps, seda nii-öelda kaasaegsemat, keerulisemat, tehnoloogilisemat intensiivravida vajab. Samas nende laste ellujäämise korral, nende laste raske ja mõõdukas puue nõuab ka ühiskonnalt suurt panustamist nii rahalises või ütleme ja inimkapitali osas. Ma ei hakka peatuma kõikidel nendel erinevate riikide andmetel, mis tegelikult näitavad seda, et sügavalt enneaegselt 22-24 nädalat ellu jäädes omavad rasket ja mõõduka puuet. Ja no selge, mida võib-olla see slaid näitab, et sõltumata riigist on need tulemused üsna sarnased ja tulemused mõnevõrra sõltuvad sellest, kus ollakse, et kindlasti sellest meditsiiniabi kvaliteedist, kindlasti sellest, kuidas on toimunud perinataalmeditsiini sentraliseerimine, aga oma tähendus on ka kohalikul statistikal. Eesti nii-öelda kahjuks ma pean tõdema, et kuni siia maale meil puudus igasugune võimalus analüüsida meie vastsündinute terviseandmeid, sest vastsündinute terviseandmeid ei kogutud. Alates 2020 on meil tõesti see võimalus, et on loodud enneaegsete kaart ja me saame hakata hindama ka oma laste tulemusi. Need tulemused, mida ma eelnevalt näitasid, pärinevad tegelikult lastearstide enda rahvastikupõhistest analüüsidest, mida me oleme teinud siis oma enda huvist. Et sõltumata sellest, kas tegemist on rikkariigi Šveitsiga, perekeskse Põhjamaaga või siis teisest kultuurist Jaapaniga, need laste
tulemid sügavalt enneaegsete puhul on sarnased. Suremus on ääretult kõrge, ellujäänud laste elukvaliteet raske mõõduka puude näol on suur. Millised on siis meie võimalused, et rahvusvaheline elustamise juhend, mida ta ütleb? Ta ütleb, et mitte kindlate prognooside korral, kus ellujäämine on piiripealne, haigestumus on kõrge, lapse hoolduskulud suured, on vanemate soov esmasel elustamisel oluline. Kas meil on võimalus seda Eestis järgida? Tegelikult Katrin andis sellele vastuse. Karistusseadustiku paragraaf, mis iganes ütleb, et ei, abita jätmine on karistatav. Ehk praegusel juhul me kindlasti või kahjuks seda punkti täita ei saa. Et võib-olla siia juurde üks väga tõsine ja mõtlemapanev näide eelmisest kuust, kus perre väga oodatud lapsele avastati hulgaliselt probleeme, see raseduse kulg oli tüsilik ja 26. nädalaks oli selge, et selle lapse elu päästmiseks tuleb see rasedus lõpetada. Need vanemad on mõlemad kõrgaritud inimesed, palju lugenud ja nende küsimused olid täpselt need samad. Kas mu laps läheb kooli? Kas ta saab hakkama? Kas ta suudab oma sõpradega rääkida? Kas ta kuuleb? Kas ta näeb? Infot, mida me lastele vanematele jagame, baseeruvad meie andmetel. Kindlasti ei tohi nõustada lapse vanemaid kellegi teise riigi andmetega. Need andmed, mis meil kätte saadavad, on neid me ka esitleme. Ja nende vanemate otsus oli, et nemad oma lapsele kannatus ei soovi. Ja nad ei soovi, et selle lapse elu oleks keeruline, raske. Ja nad keeldusid keisrilõikest. Nad läksid koju, see laps üsasiseselt hukkus ja perre sündis surnud laps. Kas see peab nii olema? Kes langetab otsuse ja millele tuginevad need otsused? Et me oleme siin palju kuulnud, et siin on siteeritud ka doktor Levinit, et meie vastsündinute meditsiin on arsti keskne. Võib-olla ma sammukese julgen talle juba vastu vaielda, et meil sellised arutelud toimuvad. Ja nii nagu selle tänase konverentsi eesmärk on, et meie tõsine soov on liikuda edasi sinna suunas, et ka lapse vanematel oleks võimalik väljendada oma tahteavaldust. Nüüd ajaraamistik otsustamise algoritm, et see on keeruline. Et esimene küsimus on kohe, et kui on sündimas eluvõimluse piiril sügavalt enneaegne laps, kas abistada või mitte abistada. Praegu on see vastus, tuleb abistada, sest seda nõuab meie seadusandlus. Intensiivravi või palliatiivne ravi ja edasised valikud. Kas me lähtume patsiendi huvidest, missugune võib olla see kannatuste tase, mis kaasneb meie agressiivse intensiivraviga. Tõenäosus ellu jääda raske puudega, kas jätkata intensiivravi või siis tõesti rakendada juba edasi palliatiivset ravi. Kui me nüüd vaatame üle-euroopalist uuringut, see on tehtud küll 2014, aga neid uuringuid kahjuks on vähe, siis 18 riigi lastarstid neonatoloogid on siin vastanud. All on ära toodud gestatsiooni vanused ja kui te näete siin tegelikult isegi 23-22 nädalat sündinud lapse kohta ei ole oluliselt küsitud, on 24-25 ja kuidas riigid on vastanud? Enamus riike on vastanud, et see ravi võiks olla sügavalt enneaegsete puhul individualiseeritud ja tegelikult ainult üks riik, kelleks on siis Türgi, vastas nii, et sõltumata lapse gestatsiooni vanuses sünnil, nad alati alustavad aktiivse intensiivraviga. Mida suuremaks tõuseb gestatsiooni vanus, seda selgemalt väljendatakse soovi aktiivselt vastsündinud abistada. Ja küsimustik, mis viidi läbi Belgias, see on 2018 aastal kõiki Belgia intensiivravi osakondasid ja jällegi alates 24 nädalat kuni 32, et millest lähtutakse nii öelda. No siin on jutumärgitese siis pandud, et kas siis aktiivset ravi alustatakse või mitte.
siis selgelt jääb siin silma kaks olulist komponenti, mida me sooviksime ka väga rakendada oma praktikasse, et arvestatakse lapse elu kvaliteeti, mitte ellu elab või sureb. Ja teine asi lapse kannatus, et alati baseerutakse selle, mitte alati 65-63% vastanutes vastas siis, et alati nad lähtuvad eeskätt siis sellest elu kvaliteedist, mis sellel lapsel saab olema või sellest, millised saavad olema selle lapse kannatused. Nüüd vanemate nõustamine sellises stresssituatsioonis keeruline. Ja kui on olemas võimalus, siis me alustame oma nõustamisega juba enne, sügavalt enneaegse lapse sündi. Siin on olnud ka eelnevalt juttu, et nõustamine peab olema läbipaistev, avatud, aus. Ta peab baseeruma oma riigi statistikale. Vajadusel me seda nõustamist kordame, sest vanematel tekib uusi küsimusi. Ja me üritame vältida väga segast meditsiinilist terminoloogiat ja aegajal me siiski küsime, et kas vanemad on kõigest sellest, mis me oleme rääkinud, ka aru saanud. Ja nii nagu öeldud, et sõltuvalt sellest, et kuidas kasvab raseduse suurus, paranemad ka kindlasti sündinud enneaegse vastsündinu ravitulemused. Et vanemad peavad aegajalt mõistma, et muutused toimuvad ajas kiiresti, mis tähendab seda, et oma otsust on õigus vanematel alati muuta. Et kust meie nii palju, ütleme, et kuidas me sattusime selliste keeruliste teemade juurde, et aastal 2017 oli kogunenud töörühm, kes otsis siis vastust küsimusele, et enneaegne sünnitus, enneaegne vast sündinu ja selle perinataal perioodi käsitlus. Ja võib-olla üks kõige keerulisem väljakutse töörühmale oligi see, et kuidas sõnastada peatükki eluvõimelise piiril sündinud enneaegsete aktiivravi. Ja kuna see ei puuduta ainult eetilisi küsimusi, sai nii-öelda kutsutud töörühma liikmeteks ka nii-öelda õigussüsteemi esindajad. Ja nii nagu Katrin siin välja tõi, me jõudsime, et täpselt meie ei mitte jõudnud, et meile tehti selgeks, et Eesti õiguses määratakse elu algusena karistusseadusliku mõttes see hetk, kui loode emakast väljub ja sellega on antud siis nüüd sündinud lapsele õigus elule. Et Eesti õigus, kui toimub enneaegne sünd, ei ole mitte mingisugusel määral oluline, missuguses gestatsiooni vanuses laps sünnib. Et meie kohustus, ehk siis meditsiinitöötaja, ei või jätta sünnitusjärgus olevad loodet ega asja sündinud, vast sündinud abita. Sõltumata sellest, missuguses raseduse suuruses on ta sündinud, missugune on vanemate soov, missugune on selle lapse prognoos ja tema tulevane elu. Ja järeldus on kõige olulisem, nendest on siin välja toodud punasega ja võib-olla kattub selle sama teemaga, mis on siin täna päevakorral olnud, patsiendi testament. Meie sooviksime väga oma lastarstide ja neonatoloogide poolt ja vastsündinu intensiivraviga tegelevate arstide poolt, et me jõuaksime sinna, et välja töötada dokumentatsioon ja algatada seadusandluse regulatsiooni muudatused, et laste vanematel oleks õigus oma tahet väljendada ja just nendes situatsioonides, kus vastsündinu aktiivne abistamine on küsitav, kus tõesti selle vastsündinu ellujäämine on piiri pealne, kui see laps peaks ka jääma ellu, tema haigestumis ja puude aste on raske või mõõdukas ja selle lapse kasvamisel ka kaasnevad kaasa perele nii sotsiaalmajanduslikud kui väga keerulised psühholoogilised probleemid. Ja ma võtaks selle kokku ainult ühte lausesse, et kui me räägime lastest, kes sünnivad eluvõimluse piiril, et arstidena me puudutame kõige sügavamalt neid komponente, mis on materiaalse, objektiivse meditsiini, emotsionaalse empaatia ja isikliku veendumise vahel. Aitäh!